Ma chevet chevot ma dei. Na ke nangli asopo chakra hai aphan si kedun nangji ho. Chingkidun tap chingkidun pruri. Chakra an kelang no he. Non ne chingkibom apinso. Facebook along photo ateng te aremi pik thula. Chomatha nongri, bang bang kachethan. Abang kereng arje kelangno atum ke Facebook along kaprek photo bikok titi tang ho. Mo ke chongvai ma chongvai himi podoi krai tha bubu pidesi. Nangmethang ke ante, anset pinso chongvai thekrep pute ne por je me-ul ma ante. Pi apot la mo chepangtang thedepo. Nimso kereng son pui mo chepangduk un helang pui he. Kai mata so Facebook, so Facebook. Apo tan thakthak, aso tan thakthak. Labang arloso atum pen message kechelo tap an avelo nangke kethek. Komat pen lo ne message kechelo, nang nangthekdun long pu he. Hula Kasang pu ke komat arloso lo he. Ne hem kedo ahut ke message nanglori. Ne piso nangchinidunde te, aning nangthihakpo pu ha. He, kesang tang rupi ta therak re mana. Kosonsi nangchinidundet la ho. Kosonsi nangkechinidundet na pulo bo. Nangtum message kechelo ase ke ne nanglungsi do chinilo bo. Lapen kopi pu ha halaso ahi ipi message nangpilo. Phone an nangthap pitha pu ha. Labang arloso phone an kethap pilok lok halo nangkam lo bo. Mo phita nangpai dei. Hau, hau. Komat phone la? Eh, jo, office asor. Choi la ante deng undedet ke. Office akam ke office si chingki puti. Hem pen mobile pen ke chingki kelo. Mo penap lo po. Pisi nangkardik dun re lo. Facebook kosonsi kelang nang ma pu. Nangkecharlidun lo ti oi. Facebook account ke ave ave si. Kave si nephan ta nangpu pitha pulo. Chupe ne nangtum Facebook lang chot chot ne, la ta nangpong krang pu pu bo. Non ne nang ta Facebook ar-i duk lo ma. Nangtum kelang rong chipi ong ong si, ne ta rong nangchipidunpo pulo ti oi. Ho ho ho, lale nangpu pine ho. Nangmen binong pen tong account khuli nang ma ante. Nemen binong ke chokchelo. Mo nangpu theklok ta ning thihakpo. Hala Kanam Ingtipi pu amen pen nangpu no to. Nang ta nepo ason kaprek pinso chingkidun puma pima oi. Thut sala phak pi ing-uk ta barari. Phak pi ke ing-uk uk ke ha. Ho ho ho, lam ningje rere no, hala ingpu ma ingpu no. Oi, hipi. Kopisi dak phone nang call vanglo, ha? Pilo nephan la nangpu ret ke, nang penang si phone nangkori ver ke. Baba tu chun si ne long vangver titi ke ante. Kopi ha? Baba so pu ha? Oh, Arnam ne ke-un-elo. Di ho, nangphan ne mo si nangtiki, ne lapu chingkidet lang. Kopi ha? Baba so pu ha oi? Nangtum banghini angbong, la nangdingle-elo he. Halang, ne nanghem vanglang. Nangchu-e jeng ta nangbibe, nangphu lori. Hello? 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 Phone ta nangthan pongsat sala. Nalo, nang kaho, nang bang nalo. Thalang nang ta dolang. O sahai, ahi elo ke konatlo keduk ke? Ase patheri, ho, ho, lahai ke, ho, dak si keduk. Vang oi, vang oi. Hu, mama lahai ke. Shushu. Hu, lahai ke. Baba chocho, nangchepang-opikji de pini ke. Oi, no. Oi, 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 oi. Oh, sala nang ne baba cho aphan nangtur piphit hai di. Baba cho pu ha? Oh, hipi. Kopusi nang ningje hailo. Ne komatlo, nephan nangchinine ma. Ne kapiso lo, apiso lo. Oi, nangchinine ma nang. Oi. Oh, nang Action. Choklo, nang penan lo pra chesoreri. Nang penan ason thakthak te ne arnivang le lari ta do. Tangka ajoine si nangkeklem pu chinilo. Nang arje meverve, nang arje kechelar arni. Non ason nanglong vang bang doji pu he. Nang jongsi Karbi akhei aman apeng chinghon duk pulote, pini pen amat la kehingno kam ingtonnon. Kalite, akaprek akhei atum, ajahak Karbipi a-Karbipo atum, a-ot adur meme pu nangjong longlok pu. Ahok lo, ne ke choklem chokchepik anlo. Bihek pen kepajangre ajok. Nangtum ason anke ne matha thekthedetlo. Lapen, inut banghini abangphu, nangkachongthui ajok, pini arni ne lason chemandetlo. Sita, pini pen ke ne lason akam choklemklelo. Mesenlo, nangning chirui kedo ke.